Brad Pitt in love de sa nouvelle et belle Inès de Ramon, duo complice lors d'une after party. Brad Pitt était sur son 31 ce jeudi 15 décembre à Los Angeles, lors de l'avant-première du film Babylon, qui retrace l'ascension et la chute de différents personnages lors de la création d'Hollywood. L'acteur de 58 ans, qui est à l'affiche de ce film, dont la sortie en France est prévue pour janvier 2023. Porter un élégant costume et pantalon de couleur noire, associé à une chemise blanche. Et d'après People, il aurait été aperçu à l'after-party du long-métrage avec sa nouvelle compagne, Inès de Ramon. Directrice depuis janvier 2020 de la société de bijoux Anita Co Jewelry. Une sortie qui intervient quelques semaines après que l'hebdomadaire américain a confirmé, grâce à une source, que le couple sortait ensemble depuis déjà quelques mois. Ils ont été photographiés ensemble pour la première fois le 13 novembre dernier, aux côtés de Cindy Crawford et Ron Jeremy, dans les coulisses d'un concert de Bono, star du groupe U2 à l'Orpheum Theater de Los Angeles. Style diva place holdée à 1 et 1, 8 300px, minimum et 250px, at media screen end, minimum 8 990px, div. Place holdée à 1 et 1, 8 620px, minimum et 350px, style. Toujours selon cette source, l'ex-mari d'Angelina Jolie, avec qui les parents de Maddox, Pax, Zahara, Shiloh, Vivienne Knox aime vraiment beaucoup sa nouvelle chérie. Elle qui de son côté s'est séparée de son mari, la star de Vampire Diary Paul Wesley. Plus tôt cette année, Brad Pitt et Inès de Ramon se sont rencontrés par l'intermédiaire d'une amie commune. Ajoutez la source, en précisant que cette dernière est très gentille. Une deuxième source a quant à elle affirmé que la nouvelle dulcinée de l'acteur est mignonne, amusante et énergique. Elle aurait également une belle personnalité. Leur relation ne serait cependant toujours pas exclusive. Mais cette information remontant désormais à plusieurs semaines, il se pourrait qu'elle ne soit dorénavant plus d'actualité. Quoi qu'il en soit, les deux tourtereaux semblent passer du bon temps ensemble.